Tynnwch y tiwb oddi ar y teclyn cymorth clyw. Tynnwch y tiwb allan o'r mowld clust. Tociwch y tiwb fel ei fod yn mynd i feinach na'r blaen. Ffitiwch y rhan feinach o'r tiwb trwy deallan o mold clust. Tynnwch y tiwb trwy'r mold clust ar ddechrau'r plug gan sicrhau bod y tiwb yn parhau i fod yn union syth. Tociwch y tiwb sy'n weddill o ymyl y mold clust. Defnyddiwch yr hen diw fel canllaw i dorri'r tiwb i'r hyd cywir. Atodwch y tiwb wrth elin y teclyn cymorth clyw.